Lors de la création de l'univers, le Big Bang créa 8 pierres forgeant ce monde ainsi que la vie. Le poney cosmique cacha les 8 pierres et choisit différents élus devant protéger à tout prix chacune de leurs pierres. La pierre rouge de la force se cachait dans la forêt de Mabelu. Cette pierre était associée à la Sword, épée à la lame tranchante dont le nom de ses victimes était inscrit sur la lame avec leur sang. Cette épée est protégée par les colosses des bois, des êtres magiques et géants qui se fondent dans la nature. Si vous voulez la pierre, il faudra passer sur le corps des colosses, ou alors ce seront eux qui vous passeront dessus. Gardien de la Sword, champion, ton temps est compté. Avide de pouvoir, ton péché va t'écraser. Pas la jour de victoire, tu vas vite tomber à l'eau. Chevalier de Bagoti, t'es loin d'être un héros. Lance-l'eau, caché dans les buissons, attends dans les rues de l'épée. Ton armure n'est que du toc avec ta misère qui est épée. Ajoutez ton seul talent, mais si on parle pas chinois, des océans octogones ils peuvent se dresser face à moi. Je déplace des continents, ce n'est pas si dur à faire. J'ai sûrement mis de ta mère au-delà de mes frontières. Tu sors pas l'épée du choix peau de la roche, tu ne peux sans encore pur. Ne te noie pas dans ton orgueil, t'es pas lâché du roi Arthur. T'es des colosses, toi un bolos, te rappelle ton rôle d'escargot. Tu veux des vider sur le beat, mais tu t'appelles pas Choro. Par un grand chevalier, royaume bois-pierre, je te laisse à ta salade. Fais donc tes prières, unique avec les animaux. Les cerfs et les biches, j'excupère ta gueule cassée, sauf si tu viens pour kiwi. C'est un village de guerriers, pas de lopette tel que toi. Sale impur, je suis le dédieu, t'es même refusé par le Graal. Je vais te voler ta victoire comme l'a fait du lac t'as volé. J'excelle en toute discipline, tu percerais que au volet. Lorsque ton heure est venue, tu vas finir écrasé. Ne vous attaquez jamais à protecteur de l'épée. Oyez, oyez, mes seigneurs et mes gentes demoiselles, je vais vous conter l'histoire de Lansargo, le premier tueur de titans. Dans la contre nos blagues agitaient les paysans à la vue d'une bête, d'un démon, d'un titan. Une main gigantesque distord dans l'horizon. Mais Lansargo héroïque se vêtit de son écusson. Mais Lansargo héroïque brandit sa toison. De son de flamme approcha le vilain, esquivant ses pieds immenses, bien trop lent pour le boulin. Il sortit son épée pour lui trancher les talons. De son espadon lui coupa les tendons. De son espadon lui mutila les cordons. Une effervescence de joie lui foudroya son cœur. Il pourra revoir sa demoiselle, ce n'est pas encore son heure. Mais il a sous-estimé la résistance d'un géant, d'un violent plus malin, tua son cheval au feu éclatant. D'un coup violent le maudit le laissa à peine conscient. De ses dernières forces à la vie au fil, il s'accrocha. Et grâce à la posture du doué, la force il la récupéra. Il grimpa, escalada la surface rocheuse du titan. Écoutant le cri du géant qui lui glaçait le sang. Écoutant le cri du géant, il pria pour ses enfants. À chaque coup du géant, la terre se mit à trembler. Le pieux chevalier voyait sa vie défiler. Mais en haut du golem, il parvient à y arriver. Lui assène le coup fatal, plante sa lame, il a gagné. Lui assène le coup fatal, le démon est maintenant scellé. De retour couvert de sang du démon qu'il vient d'oxy, remercia Dieu de lui avoir laissé la vie. Il brandit devant son roi un bout de chair de son ennemi. Retrouva sa femme après cette paupières unie. Retrouva sa femme et de ses blessures il périt.